bafethu kodwa sona isijolo sasemsebenzini asifamisanga ncane into basibene imiphumela emihle. Uba ngaba kangesilimaze nina zinqanda mathe nina zithandani kuyenzeka into basilimaza ama colleagues. Sasa nibalisela istory bafethu. Kufika uWitness K apha namhlanje kuMadlanga Commission 23 kaJune 2026. Obonakala ngathi ebesis okanye usisinqanda mathe sika Brigadier Julius Mkhwanazi. Lo wase EMPD ezosibalisela ubugulukudu abathi bawenza bona naye sifaka kulonto leyo nabo Brigadier Julius Mkhwanazi. Bonakala ngathi la kwecala lama traffic cop i-inspector thoke ngoku oBrigadier Julius Mkhwanazi bese side lase EMPD yena kubonakala ngathi use JMPD. Bafethu sithathe wasijula pha ko 2022 hayi ngathi bekemane nje gilagilana nje no Brigadier Julius Mkhwanazi. Wamehlula ngamagama uBrigadier Julius Mkhwanazi ayakubanga kudala nje few months later hayi wamqoma woyisakala. Hayi bayiphushe lento yabo ingathi pha ku 2023 umane kophofu ngakudalanga nje uBrigadier Julius Mkhwanazi usolo kanjani enxaki nje sifunana nemali yena oko nje usolo ebolekana nemali mali leyo akajika ngayibhadali waze wadikwa naye because nayo une responsibilities okumele into ba athini azenze ngemali yakhe seke nguWitness K nje uthi wosabela impilo yakhe neyefamily yakhe. Ayike ingathi kuphako 2023 ke ngoku kulapho ingathi kuvela into uBrigadier Julius Mkhwanazi abe namagama athi ayimani uba ikhona nje into ke wayiva nje apho singazama khona ukuphanda hayi ungcwebe nje hayi uthi afikelwe izingcinga zoba imani kukhona iinformant eke yanicela into ba kunama precious stone uPPP hayi bese ke emxelela hayi wamhlala emqaleni uBrigadier Julius Mkhwanazi persistent ngalento lento ba hayi indicelele iphi lento emane ukubona emphusha hayi vele woza uyisakala kaloku namandla mandlento bafethu woza uyisakala wamxelela uBrigadier Julius Mkhwanazi hayi ke naye ngathi wayefind out akula informant yakhe uba konje ithini lanto leyana hayi saphelela istory then ke ngoku njobe exelela uBrigadier Julius Mkhwanazi uyabuzwa zicommissioners ndoba ubumxelela into ba kuzokwenzekani as precious stone ke phofu nizazikhumbula there was millions kulama side waseKhilani kukhona lapho ke kwayokhonjwa khona ama block kulama side ase Rose Bank apho lama precious stones elapho hayi unontombi bafethu uvumile into yoba wayesazi into yoba azayotshontshwa kukhona apho watsho khona wathi nje wayengasacinga incam nje ukubone ngesilungu uthe nje I was not thinking straight so inamandla lento bafethu Nandimane ndiweva amagama athi never mix business with pleasure. Sharp ke. Kwanjiwe ke ngoku ayotshontswa lamatyelana apha etshontswe khona. Hayi ke ngendlela kathetha ngayi ngathi baye baba yi5 because kukhona lapho sekethetha ngesplit semali into babaye ngathi basplita wafumana 110,000 yena. Kukhona nalapho ewatsho khona ngathi amanye amatshe kuyokwabonakala ngathi hayi ngumduva ayo originally into nje ngathi izinjalo emanye ukunyeze njalo akafike wazothini wazoyithetha apha kuMadlanga Commission hayi bafowethu hayi andiyazi kodwa yona into ehambihlala manje yabona bafethu on a serious note ne xa nisithi nizani balisela istory sezani balisela istory indaba okujola kwasemsebenzini andiyazi man ukuba we are all adults kona at the end of the day but hey bafethu senza sibalisa kodwa esami istory hayi futhi xa nisitsho njalo ningaceli ba ndizabalisa isijolo sami hayi andithethi ngesijolo sami ndiwenza amanyala mina okay so kusesenjalo ngapha uWitness J naye nizakhumbula uba ukukhona le witness okuthiwa nguJ naye testimony yakhe was in camera in camera nje kuye kwathethwa phofu kwa elilo bazikhona ezinye ze-portions ze-testimony yakhe ezizathi zenziwe public hayi bafethu seyivelile into ethi kwi-testimony yakhe uWitness J uTumelo Nkuni zamkhumbula lo ubhuzum ka-Chief Mashaba lo beke waze ufike apha kwakwathi nje ngendlela bekethetha ngayo Mashaba ngathi beke i-informant kuthiwa nje informant sehat yo maye xolo kuthiwa iqalisanga nje into uba makabe yi-informant kuthiwa ngumgulukudu weziyobisi kuthiwa ngumpethe kwicala leziyobisi njoba ke phofu nyani istory sakhona besinokwenza nezaziyobisi zase-Ariton hayi kuthiwa njena ungumpethe kwelocala seziphumile ezinye izinto seziphume pha ukuthi nayo izolo ke phofu besibhizi phezulu ngomcimbi weziyobisi bafethu ikhona into esolisayo ngokungathi ezaziyobisi ezezipha kulanto leya kula video leyana ziziyobisi ngathi amapolisa anokuzisola into ba zisuka phe zaziyobisi ikhona nje into engathi injalo ngapha bafowethu nansi ingalo bafowethu
Man, ndiyanithemba mos nina ngoku-investigator. Yeka bani le ngalo? Le ngalo lala kuthiwa masambe sibuzisa ngale ngalo enalethathu because yiyona ibivele pha. Izifaka isiphandla bafowethu ukubonisa nje abantu bayawenza amasiko noba nje indlela zabo zingekho right. So yeka bani le ngalo? Maske sibuzisaneni uba le ngalo enalethathu yeka bani le ngalo yile ibi scale pha ibiskena into pha ibeke eskalini. I mean esaziyobisi eziyana ezine crown tonton. Zonezia i-prestige zonezia yeka bani bafethu ngapha uBrown Mokgotsi umile naye nge-application yobi yebail esizayiva nge-29 into yoba uyayifumana okanye akayifumani ibail yakhe phansi koba last time ubethwe ngulamcimbi okungabi ngathi ne-address engathi iyabambeka nje ncama uba iyawuzala nkomoni i-decision yakhona izawuthathwa nge-29 ngapha uJubJub naye uthi uJubJub hayi siyafabricate ezi story sakhe soba kuthiwa ukidnapene nama-Uber drivers yena nama-girlfriend hilili helele. Hey bafethu, so bafethu ininzi into yenza kuMadlanga Commission like sizawukhuza kuphele oyo. So ndirhala into abafuthi sibe nesinye nje nenye nje style esizawuba fast esizawuzivela nazo uba xa kuphela uyo umele sithini because hayi bayipheleni ngoku kuboliwe ezweni lethu. While we are on this one bafethu leyona le eyizolo i-testimony kunala gama belivele kuma-chats elithe bishop. Hayi-ke abaninzi ke baye bathatha lento bayifanisa bathi hayi man lo bishop lona akusingubishop lona na. Hayi bafowethu ingathi ifikile kwelacala lakhe hayi uziphendulele wathi he has nothing to do with this. Ndithetha ngaye ubishop yena lo wayebirthday yapha. Hayi-ke wayehleli nezikulu ndithetha no-General Shadrack Sibiyapho ndibona nano-Stewart apho uyabona mos basele camp lena yeyiphi nje uthi nje yena hayi bakangasolwa nje angalinge nje yena athanjiswe ngamafutha enyama kangawadlanga. Uthi nje angalinge nje yena athanjiswe ngamafutha enyama kangawadlanga. So nje ucela ukusixelela nje into yoba nabani ofuna ukumsola engena evidence uzawudila naye akadiba nje yena nento zobugulukudu. So uyenzile ivideo yakhe but I'm not even going to attach it. So yeah, that's about it because nje say South Africa nje bese ngqunga nje into bayisola uziphendulele ke wathi hayi mkhipheni yena apho ndazi noba nizamkhipha na. Sometime in 2022, I met Mr. Julius Mkhwanazi. I had bumped into him on several occasions outside of the workplace. Mr. Mkhwanazi and I began dating later that year. Please continue to paragraph 4. During 2023, while Mr. Mkhwanazi was the director at the Ekurhuleni Metropolitan Police Department, he was suspended for reasons unknown to me at that time. From there on out, Mr. Mkhwanazi would regularly ask me to borrow him some money. His requests for financial assistance were very frequent, and despite promising to do so, he did not pay me back. As his girlfriend, I made plans to assist him with groceries, paying for his legal fees and his disciplinary case at work, and help him to pay school fees for his children. However, things got to a point where I was no longer able to assist him financially. I explained to him that I have children at home and my own responsibilities at home that I needed to take care of.